Barata, alas 12. Pansindong parabarita. Berteles Martires. Barata, alas 12. Sa headlines, Kamara Barata. Ang mga headlines atod sa karamot ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Organisasyon o grupo kan mga online sellers nagaganing pas kaya Alcalde Robred Alcalde Legasyon para man sa buwilo nindang pagnegosyo sa panahon ng pandemic. Barata, alas 12. Nakatanan magbalik na ang biyahe ng mga bases sa Manila, Naga, vice versa sa mabot na 24 kan Hunyo. Barata, alas 12. Pinagbuyag-yagma ni Nunoy Reforzado na ang mga requirements sa pagbabalik kan biyahe sa Manila, Naga, Manila. Barata, alas 12. Ang banwaning Goa alarmado ngunyan inhuliman sa paglangkaw liwat kang kaso ng COVID-19. Barata, alas 12. Mga nagtutupad sa banwaning kanaman nagkadarop na kang mga tawan kan PNP. Barata, alas 12. Sustainable Livelihood Program pigpapakusog sa banwanin Limanan. Barata, alas 12. Yaw na sa nasyon kan Pilipinas sa mga medical experts haliduman sa nasyon kan Israel. Barata, alas 12. Santo Papa nakiulay na sa military duman sa Myanmar na pundo ng kariribukan. Barata, alas 12. Sa iba pang mga headlines sa lado international, may nangyari naman ng baradilan duman sa Amerika nagkakapiran na binarawian ng buhay. Barata, alas 12. Sigun man sa pag-asa, ngunyandang aldaw man mamatian ang grabing alunganing panahon, tangunyan aldaw iyang pinakalawid ang aldaw kaysa sa banggi. Barata, alas 12. Yan ang mga headlines sa sa kanabot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Barata, alas 12. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice Coffee para sa kalusugan. Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Barata, alas 12. Ngunyan sa detalya sa mga bareta, inut mo na sa lado lokal. Nakaigwaning dakulang organisasyon ngunyan ang mga online sinners sa panahon ng pandemya. Siguma sa presidente kanina si Trinity Mayor, pinagahagad maninda ang tabang ni Alcalde Legasyon para man makabuelo ang mga online sellers na ilang ang kinakaipuan sa panahon ng pandemya at kadaklan din nagruruluwa sa mga tao kung kaya ang mga negosyo magpapadago sa pagin ng online na pagbibenta. Ninhuli man kay ni sinabi ni Trinity Mayor na pinagaganinda ang tabang ni Alcalde Legasyon para man matawanan sila ng buwelo o tamang pases para man sa buwelong pagninegosyo sa pagining online
O yan, boses ni Trinity Mayor. Nakiulay po ako kay Mayor Nelson Ligasyon na kung pwede anduyugan ang mga online sellers na matawan man kami ni mga delivery pass during kan ECQ. Dahil man po ako na hirapan, dinangog man niya tulos, siguro mga tulong aldaw kan sa kong pangapudan. Pigpa-report nga po kami sa City Hall, pig-urulay niya po kami. Si mga nakabilog po kaya tulos ako mga opisyales. Tapos pig-grant niya po kami delivery pass. Barreta, alas 12. Sa iba pang bareta sa Lado Nasyonal, magigianana ang mga biyahero na minapa Manila, sirman pabalik sa Naga sa pagiman ng mga bases. Sinabi kang Ninunoy Reporzado na balik na ang biyay kang pa Manila vice versa sa Naga sa bus company DLTV magpun sa FITSA 24 o yaman ang payag ni Nunoy Reporzado. Primerong biyahe kan DLTV po DLTV so nakapag-asikaso kung sa mga requirements sa PITX at sa LTO per day. Ang primero nindang biyahe halik duman sa PITX o itong Parañaque. Barreta, alas 12. En koneksyon kan sabi ng primerong pagbiyay kan DLTV pasirin sa Manila sinmam pabalik sa Naga, kinakipuan igwan ni mga requirements kay banana ang mga pasayro. Aramon tada kung anong mga requirements na yan para man sa bilong pagbibiyay pasirin sa Manila o bagaman na vice versa, nagbabalik si Nunoy Reporzado. Opo, ang number one pong consideration while tinugutan na po kita magpabiyahe, siyempre po naka-align duman sa mga panundukan IATF National. So ang pinaka-primero po kaya na requirement, masiguro ta na safe po ang mga pasahero as to the COVID-19. So ang number one na requirement sa INDA, so negative test of either RT-PCR o yan si inapot na pong swab test or ito pong negative result din kan rapid antigen. Barreta, alas 12. Padagos sa bangon na bareta alas 12 sa iba pang bareta lokal ang Naga River ang dapat nilang basulon man sa pagkakigwan ng basura ng plastik sa laugan na limanan. Yun ang sentimiento ng pirang barangay officials na nakakasakop sa Libmanan na River. Nainot kani pinagsasautan kan pirang barangay sa River District arugang kamaligan kanaman na bumbon magarawasin man kalabanga nan mga basurang plastik ang Libmanan pinag-atong sa salog kan kung kaya ang Libmanan River, iyo ang ikapito sa interong kinaban na maati sa basurang plastik. Sa ulay-ulay sa social media kambirang barangay officials na yaw sa gilid ang Libmanan River, iyo na ang Naga River na posibleng pinagikanan ka mga plastik na napapalibutan ang Naga River ni mga negosyo sa darakulang establishmento. Mientras tanto magpunpakan sa roon daw ang mga volunteer sa Libmanan para kagkagun ang mga plastik sa salog. Ang grupo na inapo na Libmanan Youth for a Clean River o LYZR, desidido na linigan ang sendang salog na minsan pang nabisto sa kolor asul na tubig sa Kabikulan. Gustong ibalik ang mga volunteers ang malinig na salog na pwedeng karigusan nin mga kakian. Barreta, alas 12. Bareta pa sa lado lokal, ang mga nagtutupad sa banwaning kanaman, nagkadarahupnakan mga tawan kan PNP, ang detalye sa Hil de la Cruz. Na i-record digdi kan mga autoridad, partikular na ang PNP Provincial Command, ang pagkadakol-dakol na mga illegal gambling operation o pagsakyada kan mga nagsasagibo kan mga patupada sa ang pinakahuri sa banwaaning kanaman Camarinesor kan sakyadaon kani ansarong patubadahan mga banang alauna ning paghapon kasudma sa barangay San Jose Est kanaman Camarinesor ang mga personal kan kanaman Municipal Police Station sa pangit kay Police Captain Bienvenido Inciso ang acting chief of police na apprehend ang mga suspect na si Dan Noel Saiz E. Rodriguez 50 anyos may agum sarong karpintero as residente kanso na 5 barangay Baras kanaman Camarinesor sa kasi Dominic Balilla E. Ocampo 47 anyos soltero sarong welder mason as residente man kanso na uno barangay Puro kanaman Camarinesor ang duwa ang iulang ang nadakop kan mga autoridad matapos na mag teribwasan ang mga nagsusurugal kaniyong illegal na patupada
ang duwa ang tulos man na pinagramalan kan mga otoridad asin na nakumpiskar sa inda iyo ang duwang kada na lalong sa kasarong buhay na lalong duwang pidaso nga tari saka ang kwartang nakakalaga ng 3,100 pesos na iyo ang nakataya sa pinagraralabanan kan mga tupador. Ang duwa ang formalmente naman na pinagdala sa patura kang PNP pinagaywiparar na ang makakanigong dokumento sa pagsangat sa inda ng kaso sa pagbalkar kang Presidential Decree 449 o iniyong illegal cockfighting. Yan ang action report. Yan ang action report sa PBN na TV5 OKFM. Iniman Sil de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Balota alas 12. Gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka magabos, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Chengson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto ko, okay ka. Balota alas 12. Oras ngunyan, 2 minutos antes magalas 12, ang oras sa tuyang kang Cabral Bicolandia Supermart, hatod manyang kan DMSQ, siramang kang orinal na Master Square. Bareta muna sa lado nasyonal nasa nasyon na ang grupo ni mga medical experts sa haliman sa Israel para advisean ang gobyerno sa paglaban kay ni sa COVID-19 pandemic. Nagabot na sa Ninoy Aquino International Airport alas 4 kasumang ngapon sinda Abraham Ben Sakin, Adam Nicolas Sigal, asiman na Daphna Sigol. Sigurman sa National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer, asin vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na matinir-an mga ini sagud sa Hunyo 25 para tao-an sa indang mga eksperyensya sa distribusyon kan mga bakuna. Nagtatabang man ang mga ini para man mas lalong maparahay pa lalo ang vaccination rollout kan Pilipinas. Dagdag pa ni Galvez na gusto nindang mapag-araman ang mga best practices na pinapautob sa Israel asin kung pwede may pautob man sa Pilipinas. Magigumduman naging matrenfo ang ginibong pagpapabakuna kan Israel sa sendang mga kababayan kung sain sa ngunyan pwede nang magluwas sa arong na may sulot ng face mask ang mga tagaduman sa nasyon kan Israel. Balota alas 12. Bareta pa sa lado lokal, MHO kan Goa alarmado huliman sa paglangkaw liwat ni na kaso ning COVID sa Goa. Ang detalye sa Carlo Baldosa. Alarmado ang Municipal Health Office
huli kang gawa ka marinisod, huli kang liwat na paglangkaw kan COVID-19 sa inyong banwaan. Sa pagkipag-ulay kan OKFM, ki Dr. Diosdado Fentevilla, ang MHO officer kan gawa, sinabi ka ining nakag-alarma. Nasabi ng sitwasyon, huli naman paglangkaw kan infection, kanagtalikod ng mga aldaw. Sigun digdimas na kidakol pasabot ang local transmission o hulakit kan helang sa komunidad. Pati naman ang household transmission sa loob kan mga harong. Timing o napapanahon sa buot, ang pagsayarom kan provincial government sa 31 barangay. Kabali ang gawa sa General Community Quarantine, gikan sa MGCQ. Sigun pa sa doktor, kahit po ang sabot gampanan ng kalataro, ang trabaho sa responsibilidad, kaya kan baong klasifikasyon, tanganin makontrol ang paglakop kan virus sa komunidad. Sa huring record kang gawa, ining 138 kabilugan na kaso kan COVID-19 kung sain, ini ang pinakalangkaw na bilang ngunyan na bulan. Dagdag na informasyon sa lado lokal. Para sa 97.5 OKFM, Inos Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Balota alas 12. Padagos pa sa pagbabareta sa Lado Lokal Paman Giraray, ang Sustainable Livelihood Program, pinapaksugo niyan sa Banwanin na Libanan. Ang detalyes itatauman ni Ernie Marfil. Pinapakusugo niyan sa Banwaan kan Libanan Camarines Sur, ang inapo na Sustainable Livelihood Program o ang pag-organisar sa inapo na Bangon Kababaihan para sa bagong Banwaanin na Libanan. Iyan, pigo ko asin pigo-organisar itong mga grupo ng kababayan tangan itukduan kan ano man na klase ng livelihood na pwedeng gibon sana sa loob kan harom kung kaya ang mga misis asin man mga single parents kabali na ang mga tambay. Ano sabi nagka-interest sa pag-attender kan mga seminar sa paggibon ni na pastillas, cookies, sagod puko, empanada, as iba pang klase ng mga kurwakano na ng pandemya na nagrurulo sa seminar kan na local government unit kan na Libanan sa mga karakakano na ini na yung niya na nagiging business kan mga misis asin man mga istambay sa Banwaan kan Libanan por medyo kan bagay na sikon kay Mayor Bernard Brioso katawan ning fundo asin man bastante nin mga materialis ang local government yung tangan ni suportahan ang mga organisasyon ni kababayan na nag-aadal asin man nagsisimmer na klase ning livelihood iyan tangan nga matuang-tuangan ang kada pamilya na apektado kan na pandemic asin man makaigwasin na ning alternatibong pangkabuhayan na negosyo mientras na nag-obserbar kan na pandemic. Yan ang action report kan na PBN TV5 naga. Ako si Ernie Marfil. Gusto ko, okay ka. Balota alas 12. Bareta sa Lado National, titipunon kan Department of Energy o DOE ang mga darakula electric companies para masigurong nagsusunod sinda sa policy kan gobyerno. Sinabi ni DOE Undersecretary Felix William Wimpy Fantavella na nakagipang taon kaya nagparos na sinda ning policy sa paggigibon ning maintenance kang generators tuyong bulan nin Abril, Mayo asin Hunyo o bagaman ang pinapo na peak quarters. Mapapadusuhan da kan Energy Regulatory Commission, Philippine Competition Commission o bagaman kang Department of Justice ang mga electric companies na dahil nagkukumply. Nainot naman sinabi kan DOE na dakula ang posibilidad na mabagsak ang electricity reserves kan Pilipinas sa yellow o bagaman mabot sa red levels sagud sa masunod na bulan ninulima sa scheduled preventive maintenance kan duang power plants. Balota alas 12. Gusto ko, okay ka. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D.
Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels. Preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the Registrar's Office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pangaliban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Balota alas 12. 7 minutos makaging alas 12 na pag-uto Bareta pa lokal. Nasa linya man si Danny Arios. Sarado ang voter registration sa opisina lokal kan Commission on Election kan Ciudad de Naga kung kan Hunyo 16 asi matapos ini sa Hunyo 30. Alagad ang sulamin din transaksyon na yung pag-issue ng voter certificate sa pagikan ina po the window transaction. O dahil ka na kinakaipon magdaog sa opisina. Inang confirmation ng abogado Maykula, election officer ka na Comelec Naga. Andisyon ka na Comelec, kasunod bang kan pinaluwas na resolution na kan sadang main office sa Manila na kung ang sa Rambanuan o Kewan Ciudad nasa lindong kan modified enhanced community quarantine MCQ. Dapat suspendido muna ang pagpalispa. Ang Ciudad de Naga pigdeklara ka National IETF bilang nasa MCQ ulit ang padagos na paglangkaw kan kaso ka na coronavirus disease. Mabulkan normal na transaction sa Hulyo kung tapos na ang bagong quarantine classification sa siyudad. Dugan na balita sa Dado Lokal, iniban si Dani Orios. Balota alas 12. Oras ngunyan na 9 minutos makaging alas 12 sa Lado Nasyonal. Tinupok ning kalayo ang duang eskalon na building sa Cartimar Plaza sa Barangay 39 sa siyudad kan Pasay. Nagabot na sa ikaduang alarma ang kasulo na nagpuon pasado alas 7 kasubanggi asin na apula tunong oras makalis. Sinabi ni Fire Inspector Alejandro Ramos kang Bureau of Fire Protection sa Pasay City na marikaso na naglakop ang kalayo. Ninul tagibo sana ang mga ini sa kahoy ang nasabi ng edifisyo. Pinagtutubo na mabot mas sa kabangang milyon peso ang kantidad ka mga panenda asin man pagrugaring na naraot ninul man sa kasulo. Nasa anum na unit man ang building na natupok asin pirang mga tindahan man ang naapektuhan. Pasado padagos pang pinag-imbestigaran kang BFP ang nasabi ng insidente duman sa siyudad ni Pasay. Balota alas 12. Ipinagsugunan ni PNP Chief General Guillermo Ilazar sa gabos na pulis na striktong ipagpadagos ang paghihigpit na ipapautob kan mga protokol na pinaglatag kan national government
bilang kasimbagan sa nagpapadagos na banta kang COVID-19. Ini kasunod kang patanibang kan DOH sa publiko tungkol sa COVID-19 na Delta. Ang Delta iyon sarong klase ng variant na lakop dangon niyan sa enterong kinaban. Sigun man sa DOH kay puan na higutan ang pagpapautob kang border control checkpoints para pugulon ang paglaog kan mga bagong kaso ng variant na ini sa Pilipinas asin ang pagwarak kay ini sa iba-ibang parte kan Pilipinas. Balota alas 12. Sa iba pang bareta nasyonal, mamamatian dangon niyan aldaw sa internasyon ang inapon na summer solstice. Ini ang pagkakaigwa ng halabang aldaw asin halipot na banggi. Sigon sa Pag-asa na bistado ining inapon na Tropic of Cancer kung saan ini ang pagpong kang southward movement kan aldaw na hawig sa ecliptic. Mamamatian da eksaktong alas 11:32 nin aga kung saan ang aldaw magdudurar ning 12 hours asin 59 minutes mas masuwang an aldaw 5:28 ning aga asin masunod 6:27 nin banggi. Kadaklan subot mamamatian ini tuyong Hunyo 21 o bagaman Hunyo 22 sa Northern Hemisphere sa ibang nasyon partikular na sa mga igwaning apat na panahon sa sarong taon asin puna na yun ang pagpunggang summer sa mga nasa Northern Hemisphere mantang po naman ng winter sa mga yaw sa Southern Hemisphere. Balota alas 12. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Balota alas 12. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. From its humble beginning, Naga Hope Christian School
the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels: preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the registrar's office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pangaliban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Refill, kalimbahan mga tuwakla. Sinubukan ko yung Santon Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Santon Plus. Ay yung bukol nga sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi ngayon gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Barata, alas 12. 17 minutos makagang alas 12 na pagudto bareta pa sa Radio Nacional. Ang World Health Organization nagpaisiman sa Pilipinas na nagdadakulman dangunyan ang mga nasyones na napupursan na isuspindihan sa indang vaccine program. Bakulang arugang Pilipinas. Ang rason ng World Health Organization iyon na kadaklan sa mga nagpupundukan sa vaccination program yung mga medyo pobreng nasyones sa kakulangan ng mga nag-aabot na mga COVID-19 na vaccine. Sa kakulangan subot, nasa 30-40 nasyones ang nagalat sa supply kan AstraZeneca kung kaya napupunduan sa indang pagbabakuna arukang Sub-Saharan Africa, Latin America, sirma sa Middle East. May karagdagan pang bareta, nasa linya mas si Darius Bikilio. Darius, please amin. Kinumpirmar kan Department of Health sa paagi ni Yusik Berheri na may dagdag ng bagong 4 na kaso kan Indian variant kan COVID-19 sa bilog na Pilipinas. Asin uminabot na din sa 17 gamo sa bilog na Pilipinas. Ang Indian variant ang kinakatakutan niya ni huli sa Marikas na Maray ining magulakit. Kadaklan kan mga nagpositibo sa nasabing variant mga OFW na halik sa United Arab Emirates, Saudi Arabia asin manasyon kan Sri Lanka. Alagad tigli na winikan Department of Health na mayong pamaning local transmission digdi sa Pilipinas. Pero kinakaipuhan manggiraray ang paglikay kan mga Pilipino sa manibaibang COVID-19 variant. Sa record kan Department of Health, 22 katao na ang nagkaurlakitan kan South African variant, 14 ang UK variant, 5 ang Brazil variant, asin 2 ang Philippine variant. Diantras tanto kasudma nagkaigwaman ng emergencyang telepon ang mga Metro Manila mayors asin ang tukar na tema iyo kung paano makalikay sa Marikas sa pagkuriat ng COVID-19 o Indian variant sa National Capital Region. Yan ang aksyon sa OKFM asin PBN5. Darius Bikilio, gusto ko, okay ka. Barata, alas 12. Padagos sa iba pang bareta sa lado international, nag-apilar si Pope Francis sa mga military leader kan Myanmar na tugutan ng makabot ang mga tabang sa mga tao na apektado kan karibukan duman sa Myanmar. Sa sayang simanal na mensahe sa St. Peter's Square, gustong ipabot ang mga nasambit na gustong ipaabot ang mga nasambit na sasaya kan mga obispo sa Myanmar na nagkakahilang subot ang mga tao na duman asin rinibo na may kamatian daramang kakakulanganing bulong o bagaman pagkakan. Yaw na subot duman ang
nagkakagardan dahil man sa kagutuman. Pinagsusuportaran man kini ang apelasyon ka mga obispo sa Myanmar na kung pwede tugutan na kan mga militar ang humanitarian nga corridors o buksan ang humanitarian corridors para matawanan ng tabang ang mga nawaraning istaran na dapat sa namang subot ay respeto ninda ang mga simbahan, pagudas, monasteryo, moske, templo, eskwelahan asiman ang mga ospital bilang neutral na lugar sa mga refugees. Magigurunduman inagaw kang militar ang pamamayo sa gobyerno asin ikinulong ang leader kang Myanmar na si Aung San Suu Kyi o naman subot sa darayaan sa eleksyon. Balita alas 12. Gadan ang 10 katao na kinababalian kang siyam na aki sa nangyaring karambula sa 18 lunadan sa highway kang Greenville sa Fort Deposit, Alabama sa Amerika. Sinabi ni Butler County Coroner Wayne Garlock na ang mga biktima may edad na poon na siyam na bulan sa 17 taon. Base sa inisyal na investigasyon na pwedeng nawara ng kontrol ang mga lunadan ninulima sa route kang panahon na namamatian sa lugar. Pinag-danyos kaya kang Alabama kang tropical depression Claudette ang nagdaraning flash flood asin tornado na ikinaraot ning kadakul na harong. Nagadan man ang ama kang siyam na bulan na edad ning aking babae na lunad sa sarong kotse. Ang iba 8 biktima gikan man sa lunadan na pagrugaring Cantalia Posa County Girls Ranch sarong foster home para man sa mga inabandona, pinagabayaan kan mga inabusong aki ang nakaistarduman na iyo palugod sinagkagardan huli man sa karambula ning lunadan sa nasabi ng lugar. Balita alas 12. Nagpakula sa sobra sa 500,000 o kabang milyon katao ng kagardan dahil man sa COVID-19 sa nasyon kang Brazil. Padagos pada kaya ang pagwarakan virus ninhuli man sa padagos na pagbabaliwala sa social distancing ni President Jair Bolsonaro. Nagabot pa kaya sa 15% na mga may edad ang natudukan na kang bakuna laban sa COVID-19. Iniimbestigaran naman ka mga congressman sa Brazil ang mabagal na pagpapabakuna kan gobyerno laban sa COVID-19. Balita alas 12. Nakumpleto na ni Ay de la Salas ang sayang COVID-19 vaccination sa sayang Instagram. Nagpusinining ladawan na matapos ang marsibinyang ikaduang dose kang Pfizer vaccine. Sinamantala kang komedyante ang pagpapabakuna mantang nagbabakasyon siya asin nanagum na si Gerald Sibayan. Inot na resibi kang duwa ang bakuna kang Mayo kan magbakasyon sila para makaibanan kan aktres ang aki na si Shaun Nicolo. Na inot naman sinabi na sa Amerika na ini magpapabakuna ninulit ang green card holder man sila sa Amerika. Pinagtalaan naman ninda sa iba ang mga bakuna para man kutana na ibabakuna sa inda sa Pilipinas. Balita alas 12. Ultimo baretang Kantong Putikon, nagpaiding kamunduan ang interong Kantong Putikon sa amay na pagtalikod sa kinaban ni dating MOR Production Manager asin DJ na si Ronel Natera. Si Ronel Natera nagadan sa COVID-19 kanakaging Sabado. Si Ronel Natera nabisto sa radyo bilang champ sa MOR. Ini tubong may harong sa Banwanin Magaraw. Antes sining binawi ng buhay, si Ronel Natera nakapag-record pa ng mga kantang Bicol sa YouTube. Nakadaklan iyo ang pag-ingat sa COVID-19 asin ang pag-anduyog sa pagbabakuna. Balita alas 12. Kaya mga bareta sa bareta alas 12 na kaibanan sa luwas, sinda Dario sa Biquillo, Danny Aurios, Carlo Baldosay de la Cruz, irman si Ernie Marfil. Abangan ang masunod na programa, ang programa kan Rice Coffee 14-in-1 plus 1, kay bana si Jigs Daza. Iniman sa indong parabarita Berta de los Martires. Iyan ang mga katiripunan ka mga bareta lokal, nasyonal, showbiz, asin karawan sa Bareta alas 12. Bareta alas 12. Bareta alas 12. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods,
a nurturing culture for success. Our Learn As You Earn programs make it easier for working students to finish college. We ensure their bright careers. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres by Ayala's AC Education. Nurturing better tomorrows for all. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsold ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Jensen Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking